Omo khe Hyderabad o chini Tiprasani dukan, barbecue shop. Elana sai khnar gadi bobo, bobo, bobo tam chicken. Obo hwnkhe chicken wings. Chicken wings phano abo kormo colour mane mungsa se mosla juda wngna. Tangdi. Tangdi kebab. Obo khai chicken barbecue spicy. Chicken barbecue spicy. Obo, kunta khai, kunta khai, bong chicken tikka boneless. Omo khe, boneless. O, omo khe egg. Omo khai toktwi. Omo khe boneless. Sogwi chari o, toktwi sogwi chari o. Omo khe with bones na? With bones. Kisa ang video tisai tongo, kisa dam rok sai khwnarla, normally customer rok no omo bekereng gwnang khe bwswk khe phal? 100 taka piece atta ro na? Hwnkhe bekereng kwrwi khe? Om bo 100, bekereng kwrwi bo 100, bekereng gwnang bo 100. Kun dam pheriya. Hwnkhe. Omo khe chui tongo aro. Brother, brother, chui tongo. He's vlogging. Regularly you see lot of snakes, but unfortunately seeing legs. Sorry? You see lot of snakes and all those things, right? Yeah, I see lots of snakes in Hyderabad everywhere. Every day I see snakes. So catch one of them and make it. If you're ready to eat, we'll make it. But unfortunately, he'll have enjoyed. You can also enjoy, right? Since you are eating this, you can also eat that. For us, snakes is like very Biko. Oro Tiprasa rok bo chanai phai buini borok to chao no. Tam chanai se nwng khe tini? Ang khe oko boneless chicken chanai. Boneless chicken. Nwng khe? Tam chanai sani. Ang je mana chanai. Nwng khe tam chanai kaki? Ang da. Bobo thoga mo chanai yan ta kisa. Kaka. Leg piece, leg piece. Leg piece. Toktwi. Toktwi chanai. Chwngkhai tangdi chanai sinai tangdi. Tangdi. Ibu tam chanai ni. Ilu, ihu tam chanai ni. Je mamani. O, ab da chanai ni.